Sudah fungkaham, tabo ke ang ready rok ongpai kha. Tini ni ke Sunday ni bagai ang gerja thangna nayo. Nono phulungnai kongra ongmani tension okay buke. Ekdom program obo thangai ani rang rok 5-6 rok koma kha. Ekdom dukho okay buke. Ani oro rang khoksapon gurui je ani mobile bego 100 টাকা দাম ani to obosimi kisa tong. Ekdom tension tabuk. iPhone ko gurui. Abo mungsasuk ongna naimani abo katiri khata. Kaitor obo haino masa sinai kumai si thangkang ge ba ani beg rok bo beba koma kang no no phulungnai bo beg koma khado. Hingke no rok nai tong ani video paya sak tini ke Sunday girja thangoi no phulungnai tabla ang ready ong pai kha tan phurang kisa live green bai ang abo khaimalia video khaimalia ang ready ong nani phulungnai ma bo nai tu kha o Kongrai man mo bai rugi mo bai thuina nai tong Hingke nai tong dia ni video paya sak no rok nai tong dia Kon he Milche Isok mo Milche tro oh anai paisa kam bi fit kurno re na Milche tro ha chin tro awa tuki chin chin tiro do please awa toki tro Johnny Iti tugur Dari no oh bener mo ya kon ai di foto ko Dongliani ni bo YouTube channel tong tiru bini oi bini YouTube channel tong tiru Happy birthday Put it there put Gundi siapa gundi kon ai di awa toke Bini YouTube channel tong do Dongliani dalong hine subscribe rok riga dia ro yang nai di do Donglian hello to you oh row chị bay Khoi bo mil chia đâu mà mil chia Oma Buri nai thok he mil cha Ako yang kita pari ti tenam ya tak pari le pan khai ak thang thong ke bel na buit ke thang ba sa te me makai shok duran sa pari pakai sa pari ja ba khai kha ke pen ta tao ke lai pata mono nai khan mon pai khan ga phulong nai moi lo bai a song nai abo pai ke yang mai kok sajak Wow, ani mui thok sinai nei ri. Mai khujak su kang mi an dui tau mai chamase. Ani wai kre mo shooting to. Angalai pata belai thok do. Ulai pata phonom belai kotor kuri de abata. Bagi mo shooting. Kaya lai pata mulok din may rog din. Abang sa may aso. Ang amin bo ekdom
마이르게 짜야도 수도 마트로 아로 망소로 심이 다나이 바 마이르 간게 짜야 미양네 아멘 사이메 오 진노 가는 거로 있다 봐 내일 진노고 내노고만 bino cái tong stong ta mà số một số yo asuk thong jak sido bang bo kongrai mano bai ekdom ani to toraro change doctor si thangman le rang kre ani rang ro ko ma pai khabla program puro rang bek rok bai bebak kama kha abon bai rang kre tabuk gori pongja odinu no tamong kha ane rang bangti rok te 10 টাকা 20 টাকা 50 টাকা rok bebak tilang jak ang thulu bangti rong nang nai ne yang ke kumai se pai ka boyano bagi ri morok bo kama pai ka pe da ro jol mane ang आप सुखा असुक 5000 6000 आजिरने साधारण देबा बनबावे दुख तीन बजे नोगा current fix khaipan en maro bo phainai de phaya de sido ang nai singmang bayu suka o khala phainai dong kan phaya o chai pai kha ang taboke fashion show ro phunugoi tongo inke angke yango manui nainen phaijak naide ekdom decoration kaham ke borok decoration khaika agi ni manui rok no phunugoi tongkata rupini ni borok use khaimani tagyo yango tongo langa rok tongo orbo khe chopra dihino borok bo tongo ang bumung rok re suijak tonga suko borno khel khaijak liya ang inke yango khe guitar haike tongo agi ni guitar dihin jinai tam hin jinai saimelia agi li guitar rok kuri bele abo bai rok se gan rok rojablai ta gan rok surunglayo abon bai borok uko yangke tui tolau dihin tam jani ang asuk porna rungli abono naitong de ani video pai sak norok obake মানে ohor ni kokta ohor pai khang keno sunday om kata saturday ni kok obo মানে asuk program ko torong mani bagai hingke ang bo ani rang bek aro no kumari ka program naite bufur ko ma kha kun saimeli bui ditilang kha na kalai de thanga kun saimeli ulo se ang saimenota yang naide buri nai thok tet bokya niong tet bin bumung ke sredi be ani vlog ro ko bunu khana rok ko bangma hingke norok ani video rok norok naithok jak hangke please like rok khaidi hingke dinini video ke asuk jora nongnai hambai joto naimani bagai